Banɛ te ti tɔt banɛ liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti nath. Jɛn i̱ cä gɔ̱rä min banɛ liŋ kɛn ti kɔ̱kiɛn ti tɔt banɛ mat thi̱n. Mɔmɔ cä gɔ̱r guamɔ ɣöö nɛ naath go̱o̱r kɛn bi kɛn mi cɔal i̱ mat bi kɛn understand. Mat, word cɔal i̱ mat kärɔa pal i̱ ɣöö Nuääri diaal wala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cɔal i̱ mat. Go̱o̱rɔ bi understand kua. Ji̱ raan ni wä mi lot word cɔal i̱ mat, mat. Mi ca mat kɛɛl. Okay. Tëëkɛ naath ti la wanɛ ni. Ni tëëk, okay, a kɔlar mi tëëk mi gɔaa mi ci rial kä ti mi jiääk ma rɛydɛ. Ciɛ dee kɔn rial kä mi jiääk mɔ biɛ kɔn rial kä biɛ wɛy biɛ lɛy biɛ lɛy. Yɔ ciɛ ku lɛy yɛ gɔaa di ku lɛ wä mat rɛy duɔ̱ɔ̱r. Ba kulɛ wä mat thi̱n. Ni ɛn kuän ba kɔn moc kɛ pi̱w ba kuän kɔn la cäŋ ni päät kɛ cakɛ lä thi̱n. Ba kä kɔn lɛy, ba kä kɔn lɛy kɛ päät kɔn. Then after that ba ku rialikä bika tiɛɛk ti gɔw. Tiɛɛk kɛ tɔ̱ ba kä kulɛ wä la rɛy kuan. Cakɛ lä thi̱n kɛ päätkiɛn kɛɛl. Right? Mi ca mat, ca ti jiäk a mat kɛ thi̱n la ku ka wä yɛn tin jiäk ba ti ŋɔw kul, ba kulɛ wä mi lath kɛ ni kɛ thi̱n kɛn ti ŋɔw ba kulɛ mat thi̱n. Ba jiäkiɛn ba kɛ wuc, ba gɔykiɛn ba kɛ mat gua̱a̱k kɛɛl. Cɛ lar kä Baibol bä i̱ ba bɛl ba ti ŋɔw ba kɛ lieny gua̱a̱k kɛɛl i̱ ba yäkiɛn ba kɛ lath gölä. Lar ni Kuoth a ruac ɛmɔ. Luɔcɛ ni ruac nɛɛni ti cɔali nɛɛni ti kumɛ. Lɛ kɛn ɛ tekɛ complain lɛ kɛn a läti i̱ man Nuääri nɔmɔ mi ɛ man Nuääri. I̱ ci nɛy ti la ji̱ kɔn te kiir i̱ ci nɛy dee lɛy. Dee kulɛ ya lɛy i̱di. Ram mi ci Nuääri tuɛth mi̱i̱t ɛ jɛn i̱ läti kɛ Nuääri kɛɛl thilɛ nɛy ŋuk ɛ jɛ. Lakin mi ŋot i̱ läti ti jiäk dee yo̱o̱ mat rɛy kä mi kä näk inɔ. Täämɛ ci nɛy diaal bap kɔn dee te nɛy diaal bap nɛy kɛ kɔn mi ruac nɛy lan puɔ̱ny nɛy ni ŋak kɛnɛ ŋak. Ɛn ɛ puɔ̱ny ni ram mi cɔal i̱ ŋak. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath in thil mi ca la̱t cäŋ ji̱ raan a SPLM thil mi ŋuk ji̱. Te nɛy kɛ ŋuk kɛ nɛy tin yɛl ŋɔaani tin nɛy nɛy kɛ kä mi bi nɛy kɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ thilɛ yɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia wä nɛnɛ i̱ mi ci naar i̱ mat i̱ ba ram mi jiääk mi lät ti jiääk i̱ ba päl thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ni ɛn gɔɔlu la gaatku la kä jiök i̱ ji̱n gat ɛmɛ lät ti jiääk. Ciɛ jɛ. Ba luk gɔaa lɔ. Yɛn ɛ kɛn mat liŋ agɔaa. Mat ɛ mi gɔaa mi mat kɛ ni jɛ ciɛ mi mat kɛ rɛydi ti jiäk. Ka̱thɛ ram mi cäŋ Nuääri jiäk. Diɛ wä wä nɛnɛ mɛ cual kɛ wä man a rɔɔdiɛn wä man i̱ ram mɔ nɛnɛ i̱ a lar kɛ i̱ gɔaa. Kuɔlɛ dee ben i̱ ruac ɛmɔ. Nuer interest meet individual. Lɛr individual ci nɛy diaal ji̱n kärɔa ji̱n bi tekɛ Nuer interest. Banɛ kulɛ wä mat kɛɛl ji̱n mi ca Nuer interest nɛn ni ji̱ thil ram bi kɛk. Cäŋ ti ni kɛ Kiir wä dhar. Kä mi ti kä Kiir kä yäri nyin Nuäri. Ŋot ɛ ca ji̱ bi ŋic. Thilɛ wä mi cɔal i̱ ji̱ kumɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ ji̱ kumɛ bi ram ɛ nyuɔ̱th kärɔadɛ wä ɛ Nuäär. Ruac ɛmɔ la dee jɛ kɛ kui̱ kɛn nɛɛni kɔn te kä Kiir lɛ kɛn na da̱k lɛ kɛn da̱k complain iŋu i̱ mi ci na wä bi na rɔ mat iŋu lɛ nɛy lɛɛc kɛ jɛn ca lɛɛc kɛ ni. Ɣöö yɛn cia wä kä mi jiääk mi lo̱k Nuääri jɛ kɛ ɣöö raan mi ti kä mi jiääk mi lo̱kɛ. La go̱o̱r yɛ biɛ rialikä kɛ ɣöö kɔn lo̱k nɛy Kiir, Kiir lo̱k nɛy cɛ nɛy näk. Marup lo̱k nɛy kɔn nɛy lo̱k jɛ ci duun a mɔ. Kɛ ram mi ci dhɔrun thuk kä näk ɛ dhɔrun dee yɛn ɛ nhoŋu. Cɛ lo̱k ɛ yɛ Kiir. Kɛnɛ kumɛ nɛn kɛɛl cien kɛ nhɔk kɛ wä kɛn ma ci Nuer interest mɛ lɛt kɛnɛ ku kɛn da̱a̱m ini Nuer interest. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ram mɔ mɛ lɛ mɛ raan Kiir ɔ. Nyuɔthɛ ji̱n i̱ ji̱ Nuäär mi wi̱i̱ nyuɔth ji̱ Nuäär thilɛ nɛ mi ci nɛ i̱ kɛk thilɛ ram mi lɛ nɛ a kɛk ɛ tɛn yɔ̱ŋ ŋäcnɛ ji̱ raan a SPLM party kä thil li̱i̱ ŋuk kɛ tɔ̱tɔ̱ ci nɛ i̱ a kɛk. Tëëkɛ naat ŋäcnɛ ni pua̱nykiɛn ŋäc ci nɛ kɛ kɛk. Köödi kɛ ɣöö thilɛ mi nɛnɛ mi jiääk mi lät kɛn. Kua SPLM party ɛ party mi dee nɛ diaal thi̱n mani a kɔn wuni ti duŋ ci ɣöö ca yar dee nɛ ji̱ SPLM party. Mal wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu dee na pen nɔ kä jɛ party mëë tuɔɔk kɔn wec. Duŋ ci ɣöö ya wä la̱t ɛ jiäk. Duŋ ca lot ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dee mëë gɔaa da̱a̱n ëë gööl kɛ wec kɛ jɛ ŋa̱t derɛ lo̱k kä SPLM party. Kä ci ɣöö jɛ kulɛ ben mi jiääk mi da̱ŋ ni ɣɔw nu näkɛ ni na kuuthɛ ni na nyiirɛ ni nɛy ni kɔŋ kɛ ɣɛli yɛ kɛn ɛŋu. Ni ɛn ja̱l ɛ jäl kɛ na dɔɔrɛ cɔal i̱ comrade ëë da̱a̱n ëë na ɣä comrade cɛ ben thiɛl ëë la kɔ̱kun puɔ̱nylɛ nɛɛni mëë da̱a̱n nɛ te nɛy dɔɔr nɛ rɔ cɔal i̱ comrade cu ŋu kulɛ ben naŋ thuɔɔdun. Latdɛ jɛ gua̱a̱th bikɛ kä wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t. Wut Pa̱a̱n Gak ɛmɛ mëë da̱a̱n mëë te nɛy dɔɔr lɛ rɔ cɔal i̱ comrade cu comrade dun kulɛ ben wäni cɛ wäni kä yɛn ɛ thi̱n yɛn comrade ni. Kä ciö i̱ bɛ rɛɛr ɛ kɔmdun ɛ lat yɛn kɛ ɣöö thil ci yɛn mɛ guic ni kuän. Thil yɛn guic ni wec ɛ go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö ci yɛn mɛ guic ni yio̱w ɛ ti kɛ ɣöö mëë da̱a̱n thil yɛ yio̱w. Mi ci raan kulɛ bä yäk ɛ gua̱a̱ la̱t bɛ cu yɔr rɔɔdɛ mi̱th ŋɔaani instead bɛ wec ɛ da̱a̱n ɛ cu wi̱c i̱ bi ɛ la̱t. Nal mi gɔaa lɔ. Mi cɔal i̱ word mat liŋɛ ni gɔaa. Lotdɛ ni ram mi mat rɔɔdɛ rɛy nath ɛ gɔaa. Cu bi ri̱i̱ŋ ɣaath ɣaath mi ca cɔl i̱ mat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ɣän i̱ kɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱ri kä la̱t i̱ ti jiääk i̱ bä rɔm mat thi̱n. No, ca bi nhɔk kɛ ɣöö nɛmɛ lotdɛ ni mat nɛɛni ti lätni ti gɔw kɛɛl. Cä ni ɛn dhɔrun di rɔ mi lätni ti jiääk di rɔ mat thi̱n ni community dun yɛn ciɛ nyiŋu mi lätni ti jiääk thi̱n yɛ i̱ nhɔk thi̱n. Ɛ mat dun yɛn ciɛ nyiŋu kɛ ɣöö dee kɔn kɛ mat ni diaal mat ciɛ ŋak kɛ mat ciɛ ŋak kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Te la kɔn ka cɔl i̱ community cɔal kɛ mat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ɣöö ci kɔn ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Community jɛn cɔal i̱ unity jɛn mat. Thok duëël dun mi lätni ti jiääk thi̱n i̱ nhɔk. Ca i̱ dee nhɔk. Ni ɛ matdiɛn i̱ dee ti thi̱n. Tëë nɛy ti cɛ thok duëël i̱ kɛn i̱ ci kɛn tekɛ matdiɛn ɛ däk kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca kɛ nhɔk thi̱n. Yɛp kɛ mat nuɔ̱ɔ̱rä mi lätni ti jiääk dee ji̱ bä dee bä kuäth kɛ ɣöö i̱ na nuɔ̱ɔ̱rä i̱ ba i̱ bä kuäth i̱ ba i̱ jiö tëë thi̱n kä ci gɔw lɛ. Kɛ luɔt ŋu ɛŋa la nuɔ̱ɔ̱rä jɛn. Ci kɔn kulɛ bä man rɔɔdan ɣöö banɛ jɛ kulɛ bä rialikä. Ɛn raan ɛ wä mi cɔal i̱ mat da̱a̱ liŋ ɛn i̱ gɔaa a cɛ liŋ kɛ gɔlɔth a cɛ liŋ kɛ lat ɛ la lat ɛ jɛ ma kɔn liŋ ni wä puɔ̱nynɛ mi cɔal i̱ mat ci liŋ ni cu jɛ liŋ kä. Nɔmɔ ci ɛ duundä ɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri thok nath. Cɔal ɛ mat. Liŋ ni kɛ li̱eŋdu ni kɛ rɔɔdu. Ɛn ɣöö riet cɔal i̱ mat. Ɛŋu mi lotdɛ bi ɛ liŋ ni kɛ rɔɔdu ni ɣän ni cäŋ cu jɛ bɛ liŋ kä kɛ ɣöö ɣän gɔ̱a̱r ni mi ca cak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni wal mi cɔal i̱ mat. Ruac ni ɣän kɛ thokda kɛ ɣöö cië thuk nɛɛni kɔ̱k yɛn kɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱c ɛ thokda. Ɛŋu bä wäl unity kɛn ɛŋu kä te thokda kɛ ciöt mi gɔaa mi cɔal i̱ mat. Mi leny ni thok lëë li̱th. Unity. Leny ɛ ciöt mi cɔal i̱ mat kɛ lëë ŋu. Ma bi kɛn a thiec iŋu lɛ kɛn a thiec iŋu bä kɛ jiö unity. Ɔ jɛn cɔal i̱ mat ɔ. Bi kɛl ɛ wɛ dɔ̱ŋ ɛ mi cɔal i̱ mɛt kɛ thok ŋa̱t kɛ thok diɛn la mɛ cam mi la lath kɛ piny inɛ mɛ kɛ wä tɛl wä tekɛ mi ni kɛ di go̱o̱r. Kar fɛn ni ti tian ɛ kɔ. Ɛ jɛ bä jiö nɛ ɛ unity kɛ thok da. Ruac daal ɛ latdä ji̱n. A can bi rɔ mat kɛ naath. Bi rɔ mat kɛ naath kɛ mi gɔaa, ci rɔ bi mat kɛ naath kɛ mi jiääk. Mi ti̱i̱ kä Kiir thil ram mi lo̱k ji̱ ti̱i̱ kä Kiir. Duŋni ɣöö mi wi̱i̱ ti jiääk la̱t ti lät nuɔ̱ɔ̱ri ŋäcni kɔn ci nɛy bi nhɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ku ram mi näk ni nɛy kiɛ cäŋ nɛy jiääk dee nɛy nhɔk ti tëë ram mi cäŋ naath ɛ jiääk mi dee nhɔk kua yilɛ nhɔk kɛ ɣöö lät ti jiääk ɛn kiɛ nhɔk kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ wi̱c naath ku yi̱c ji̱ kɛ ɣöö thilɛ naath. Min dee ku nhɔk ji̱. Welcome, welcome, ciarɛ jɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn diaal kɛ kɔn gaat raan. Ɣöö ci bia gat raan laar ji̱n. Ko̱mi wi̱i̱ kä wä näk ɛ naath kä cäŋ kɛ jiäk ŋuɔ̱t ciɛ ji̱n gat raan kä ciɛ ji̱n nyaar raan puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö raan puɔ̱nydɛ gaatkɛ kɛ gaatkɛ. Ti kul bä tɛ kar diaal ɛ ti̱i̱. Mi wi̱i̱ wä cieŋ a jiäk run wä ciɛ ji̱ raan dhɔaar ɔm kɛ ɣöö raan dhɔaar ɔm ca dhɔr yɛn ɛ däk. Di dhɔrun dee kä di wä ɣä raandɛ. Tëë ram mi dee duun ɛ yar duundu deri ɛ yar mi ɛ duundu mi nhɔk i̱ kuc ɛ nhɔk ɛ duundu deri ɛ yar ji̱n. Kɛ wä ciɛ nhɔk ɛ jɛn yɛr yɛ kɛ jɛ mɔ. Mi ji̱ mi gɔaa la̱t tëë ram mi la lo̱k mi gɔaa mi jɛ la̱t ram mi dee mi gɔaa mi lo̱k mi la̱t kɛ kä jɛ kä dee tuɔɔk ni ɛ kiɛ rɛ mɔ tɛmɛ duŋ ɛ jɛ ni kä bɛ wi̱cdɛ piny. Mi bɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri ɣä a kɛ yɛn ciɛ maari gaari wecɛ mɔ go̱o̱r kɔn ɛ kɛɛl. Ɛ bɛ kɛ nyoth kɛ dee la kuäär gaa lɛt kiɛ run dee nhɔk. Dee nhɔk run. Ni kɛ dueer kɛ diaal dee kɛ päl kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛ dee kɔc lɔcni lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r mal ɛ päl. Mal mi gɔaa lɔ. Kiir run dee nhɔk ba nhɔk bɛ cie cie yɛn kiir ɛmɔ. Mi ca wi̱cdɛ kap piny ɛ tɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri jiö thööri kä cɛ kɛ jiö palɛ ɛ kä. Ɣän kɛ tin kɛ lät wec kiir run dee riö ba̱a̱c dee wec ci yɛn kiir ɛnɔ dee nhɔk. Kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱ pälikä kä lɛ lɔcdiɛn ɛ kɔc mi ca duet cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c lɛ kɛn lɔcdiɛn jua̱k kɔc mi ca cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ka̱m kɛ lɛ lɔcdiɛn jua̱k kɔc cikɛ yɛ jur kɔ̱kiɛn. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mi la̱rä kɔn mat, mat liŋä ni gɔaa. Wä ni cɔal mat kɛ ɣöö jɛn a thok nuɔ̱ɔ̱rä cië thokdä. Liŋä ni ji̱n ni kɛ li̱eŋdu mi liŋ jɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɔ mat yɛn raan yäŋä ni gat guur ti yɛn kɛɛl mi wee yɛn rɔ mat ɛ jiäk cia bi ja̱l kɛɛl. Ni nyi muɔɔr, nyi muɔɔr kun la nyi guuri ti kɔn kɛ ni nyi kun dhɔrun mi cia rɔ bi mat agɔaa bä cia jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wä mi cɔal i̱ mat mi mat ni ti gɔw cɛ mat ni ti jiäk. Mi jiäk mi ca mat ca ɔ ca wëëkɛ. Mi yɛn i̱ mat yɛn rɔ bä kɛ ti jiäk bä ca wëëkɛ. Ɛ wä ni bum bum ɛlɔ̱ŋ ɛ wɛɛt ɛmɛ. Liŋ kɔn ɛ kɛ gɔlɔth, liŋ kɔn ɛ kɛ li̱eŋ rɔ̱diɛn. Ɛ wä ni bum ɛlɔ̱ŋ. Bum ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Kiir. I̱ keni i̱ ci mat dee understand, derɛ kulɛ ci understand. Mat ci nɛ dee wä lan ni Kiir Mayardit mi ci nɛ thuk ɛ näk. Mi jɛn i̱ go̱o̱r yɛn ɛ dee yɛn ɛ liŋ. Mi thilɛ nɛ guri ca näk ɛ Kiir mëë danɛ nɛ tëë nak ɛ tëë 2013 mi thil i̱ cië muɔɔr i̱ thi̱n. Ɛ lat ini ɣöö dee wä lat ni min tekɛ Kiir. Kɔn ci nɛ dee mi te thi̱n. South Sudan a wec mi country bɛ dhil tekɛ gat mi gɔaa mi bi rial kä cäŋ kɛl. Cɛ bi tekɛ ta̱a̱ mɛ forever. Bɛ tekɛ gat kɛl mi bi lɔcdɛ la gat mi ba dieth bɛ ben. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n ci kɛn te thi̱n inɔ kɛ jiääk amäni guut waa la kɛ rɔ̱diɛn cɛɛny. Yam mi diw jɛ ɛn tɛmɛ wec ɛmɔ cä rɔ bi ciɛny bɛ rɔ ciɛny run. Ti diaal a ɣɛ taam. Ɛ mi guic ni ɣöö ɛn tɛmɛ taam ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ bi thuɔ̱k, bɛ thuɔ̱k ɛ taam ɛmɛ. Mëë ci lɛ thuɔ̱k ni taam ɛmɛ te na dɔɔr, te na ko̱o̱r, te na kä liberation. Kä cuɔ thuɔ̱k. Ci na lɛ mɛn ɛ kä guec. Ɛn tɛmɛ cɛ la ni country mi gɛr kɛ ni thor biëëni ti ji̱ riaw riaw ti mëë dan te na rɛy ruɔ̱ɔ̱m math kɛ ni pi̱w ti jiäk. Kä dee cɛ ben a country te na ni thor biɛl dara ci na riaŋ a tɛmɛ. A jɛ ta̱a̱ ti diaal a rɔ a ciɛny kɛ. Ɛ mäni ɛ mi jiääk ɛ mɔ bɛ rɔ ciɛny. Cu rɔɔdu puɔl ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ Kiir mi te ŋa̱t ɛ Kiir cɛ bi te thi̱n mänɛ. Kiir bɛ jiɛɛn, ti diaal bikɛ jiɛɛn. Bi ti gɔw bikɛ ben. And I know very well a jɛn guic ɛn a cieen yɛɛr ɔ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ tëë ti gɔw ti bi ben. Cieny lual thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn raan rɛy cieny. Lual rɛy cieny. Mi ji̱n wun mi bumbum thil ram mi ciɛ dee cieny. Wec ɛmɛ ciɛ wec ran, ɛ wec nɛɛni diaal. Ji̱n lual rɛy cieny, dee ŋak cieny, dee nyiŋuɔ cieny, dee wɛwɛr cieny, dee rɛy cieny. Ku ji̱n raan mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱n ɛmɔ bi ɛ lat, la lɛt i̱ jɛ mi ciɛ luaŋ. Ɣöö mi dhɔl rɔɔdu kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn rɔɔdan ɛ dhɔl. Mi ci rɔ dhɔl i̱ ri duɔl luäŋ ɛ lɛni. Kɔnɔ mi latdä la̱rä ni jɛ ji̱ kumɛ. Ji̱ Kiir cia te thi̱n yɛn nɛy ri ɛn ram mi cia ji̱ Kiir la̱rä ni jɛ kɛ. Lɛkɛn ni nɛnɛ kɛn ti jiäk lät i̱ kɛ kɛ jiök kɛ i̱ te yɛn kɛ mat ɛ gɔaa. I̱ ca kɛ kɛk i̱ kɛ wä na nuɔ̱ɔ̱ri na nuɔ̱ɔ̱ri. Dee te i̱ kɔn lär mi jiääk ŋak i̱ ci mi jiääk la̱t i̱ kɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa raarɔ. Nuɔ̱ɔ̱r a do̱r. Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth la latdä nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam mi ken yɛ mi̱i̱t mi nyiee ciɛ ji̱ ram mi gɔaa kä mat. Ni kä mat dhɔaarun ni mat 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 kɛ mat ɛmɛ ɛ riet ni jɛn tëëkɛ mat. Te yɛn ɛ lɛl i̱ mat ci ɛŋu mat ci ɛŋu mat ŋu kɛ kɛ liw ɛ riet. Ɛ kälmɛdan mi cɔal i̱ unity. Mi ruac kɔn kɛ thokdan. Mat ŋukä mat ŋukä mat ŋukä mat ŋukä nɔmɔ ɛ kälmä. Nɛmɛ cɔal ɛ mat nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ku gɔaa. Ti yɛn ikɛ mat dun dhorun mat ciëny ɛŋu mat ŋukä mat lɔɔkä mat ji̱ käny mat ji̱ Bentiɛw mat ji̱ Pangak nɛmɛ ɛ riet ni jɛn ɛ wäär ni jɛn. Kɛ thok nath mi la cɔal ni unity kɛ thok lelini. Thilɛ mi jiääk mi la mat rɛy mi gɔaa bä rɔ lot la yɛ kɔn ɛ lɛɛc kɛ yɛn ba yɛ kɔn lɛɛc ɛ gɔaa yɛn ji̱ kiɛɛr ci ni yɛ lo̱k duun ɣöö bia rɔ kɔn lɛɛc bia kulɛ ben rɛy matdɛ. Kä yɛn i̱ yɛn kɛ matdun matdun ja̱ thi̱n ja̱ ɣä Jubɛ jɛn nɛy yɛ anɛn thi̱n yɛn kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri te kä Jubɛ lɛ nɛy yɛ anɛn ɛ lät yɛn nyinkun nɛy nɛy yɛ jɛn ɛ te kɛ tin kɔn lɛ yɛn ɣa̱ lät. Ɛ matdun mi naan ɛ kuäärun ɛ Gatwec Ma̱a̱c. Gatwec Ma̱a̱c cä tekɛ nɛ ciɛ kuäär a kɔn nɛy ti kɔ̱ŋ diaal ɛ kuäär Jubɛ mi naan ɛ cɛ go̱l inɛ ci nɛy diaal te thi̱n. Kuäär Jubɛ tɔɔt ɛ jɛ go̱l inɛ nɛ te päm ɛ kɔn ɛ jɛ ŋuam ɛ kärɔaadɛ mi te Kiir thi̱n ɛ jɛ la gua̱a̱dun ɛ cu ti kɔŋ ɛ ti ci nɛy lɛ thi̱n. Ɛn ram mi pal i̱ Kiir, ram mi pal i̱ Kiir la Kuothɛ. Ey, gar. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti bi nɛ wut mi gɔaa lip, wut mi com, wut mi com la wut Junub mi com, mi gec jɛ wec ɛmɛ wecdɛ, bi nɛ lip. Cɛ wut ɛ wä bä lip. No matter how long, cäŋ bä dɔŋ bä, cäŋ bä cu li̱w ɛ thil kenɛ ni ben bä wut ɛmɔ, bä ŋa̱c bɛ rɔ ben. Cäŋ ɛ wut ɛ ben bɛ wec ɛmɔ rial ɛ. Cien bi wä rɛy kä mɛ jiääk ɛmɔ, ko cien dee wä läth thi̱n ɛn ɛmɔ, ɛn dee ɛ näk ni̱n tɔt. Dee ɛ yiɛn da̱a̱t. Kɛ ɣän ciek a lua̱ŋ ɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ tëëk ɛ ciek a lua̱ŋ. Dee wä yiɛn ɛ ni ɛ dee mɛ gua̱a̱t tɔɔt ɛ bia nɛn ɛ thiec ji̱. Kɛ ɣöö Kiir dee gak ɛ dee jiön nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k dee ɣä yuc yiɛn kɛ ɣöö tëë buɔ̱m tëë kɛ dee tëë kɛ ŋut dee ɣä yiɛn. Yes. Tëë ram mi luäŋ rɔ kɛ kɔk kɛ ram mi ci rɔ luäŋ kɛ kɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ram mi cɛ cak kɛ wä di̱i̱t rɔ kɔk ɛn kenɛ kɛ cak kɛnɛ. Kanɛ luäŋ. Ni mëë nɛ Sudan nɛ ka pi̱m ŋäc jalabni kɛn kɔn tëël jalabni a pi̱m. Ɛn ŋa̱c yɛ wä jɛ wä bɛ gɔaa. I know very well cɛ bi pek thi̱n. Ko ti diaal la tekɛ kɛ taam. Ti diaal tekɛ kɛ taam la te taam bi duɔɔr jiääk kä bɛ gɔaa. Kun ta̱a̱ rɔ̱diɛn lɔ pal ɛ tɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ pek thi̱n. Mi latdä ni ɣöö ji̱n wäär cɔal i̱ mat. Liŋä ni gɔaa kɛ ji̱ dhuk. Mi guic ji̱ cu rɔ luäŋ a gɔaa cu rɔ mat rɛy nɛy di mat rɔɔdiɛn kɛ ɣöö nɛy di mat rɔɔdiɛn kɛ ti la lɛ ni ti gɔw. Mi guic ji̱ rɔɔdu ci rɔ luäŋ kɛ rɛy nath la ti away la stay away kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ luäŋ kɛ mat kɛ naath. Wi̱i̱ rɔ mat rɛy nɛy ni kɔŋ bɛ wä jiääk kɛ ji̱. Ɛ jɛn kulɛ ce̱tkɛ kɛ nuäär wee wä tɔ̱ kɛn ma cikɛ rɔ lot kɛ mat kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee nuääri dee kɛ cäŋ ɛ gɔaa. Bi raan ben lɔ bɛ jek kɔ̱kä kɛ ɣöö dim caarɛ kɛn ti caarɛ kɛ nuääri kɛ gööl. Mal gɔaa yɛ yɛ nɛ. Mat. Ca mat kɛ ni ti jiäk thi̱n la mat kɛ ni ti gɔw thi̱n. Ɛ dɔ̱ŋ raan ɛ wä kä i̱ kä mɛ ca gɔ̱r man nuɔ̱ɔ̱r kä ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn rɔɔdu guic ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Kɔn guic rɔɔdu ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi rɔɔk mat yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn dɔ̱diɛn cia bi wä rɔal. Cia bi wä gaak, ci bi wä nuɔ̱ɔ̱r ni gɛbɛliɛni, ci bi wä nuɔ̱ɔ̱r ni kam ciën, ci bi wä nuɔ̱ɔ̱r ni da̱k. Mi rɔ luäŋ ɛ mat yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi mi te ni wä ben ti wä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä Pan Gak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä te rɛy lɔɔk ɔ mi ci bi wä nuɔ̱ɔ̱rä kam na bi na rɔ rual bi na rɔ da̱a̱k. Jiɛn nɔmɔ kɔn ca guic ji̱ mi wi̱i̱ rɛy mat ɛn ni mat ji̱ luaak Kuɔth bä. Kɛ mat lat ni wä di cual mat ɛ ciɛ lat ni mat nuɔ̱ɔ̱rä ni mɛ. Ɛ ni mat ji̱ luaak Kuɔth mat yuɔ̱ɔ̱th malä te kɔn ɛ mat cua kɛ mat ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ thi̱n mi lam rɔɔdɛ wa guic ji̱ wä bi wä rɔ mat kɛ wä bɛl bi wä nööŋ ti kɛ kuɛn. Kɛ wä te rɛy wi̱i̱ kiɛn ti kɔ̱k. Ben rɛy nɛɛni kɔn la ben riɔ̱ɔ̱k kɔ ri mi naan in jäkä thi̱n ben bä nöŋ ni na ran. Kɛ kui̱c ciaŋ matdä kɛ kui̱c ciaŋ unity bä wä la unity dɔ̱ŋ in kɛ tholi kui̱c ciaŋ matdä kɛ ciaŋ matdä mi kui̱c jɛ ci rɔ a luäŋ rɛy na. La wi̱i̱ dɔ̱ŋ bakɛ lät kɛ wi̱i̱du kä nyin matdä la lath kɛ wi̱i̱ nɛɛni diaal kɛɛl. Ɛmɛn ɛ thaap bä mi thɔk community service mi ken serve ni wal. Mi ken ti thi̱n wän kɛ run ken serve amäth amäth ni mëë dan ku la ɣɔn imäth ci da̱a̱ liŋi community service mi pɛc pɛc. Lɛ kɔn a guic dɔ̱ŋ mi tɔt ci mi tɔt community service a very hard job. Kɛ kui̱ ŋɔ yɛn ji̱ Kiɛɛr kɔn ruacɛ kɛ yɛ. Ci nɛ yɛ lo̱k. Lo̱k nɛ ni lät jiäkun. Mi ku gua̱n tɛ̈ɛ̈ nɛ lät ciɛŋ jiäk kɛ tetdun. Ama tëë ji̱ ram mi thilɛ mi lät i̱ ci nɛ mɛ kɛk. Ti ni rɔɔdu ji̱ ram mi dhɔ̱ŋ thil mi ci la̱t ɔ ci nɛ i̱ kɛk. Kɔn kɛk nɛ ni nɛ kɛ lät ti jiäk. Cua rɔɔdu ŋɔa di raan rɔɔdu ci wa läth kä mi ci ti thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ci nɛy ti jiäk dee wä gaŋ kä dɔ̱ŋ gɔɔy. Mi ji̱n ram mi gɔaa kä nhɔk nɛy, nhɔk nɛy lɛ ji̱n ci nɛy nhɔk kɛ ɣöö bi ti jiäk wä gaŋ. Kɛ ɣöö te ram mi kɛ gua̱a̱dɛ cäŋ nuɔ̱ɔ̱r dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä te ram mi kɛ gua̱a̱dɛ, te ram mi kɛ gua̱a̱dɛ mi nɛɛn kɛ jɛ thi̱n ɛn gua̱a̱du mi lotdɛ rɔɔdɛ ɛ liŋ rɔ kɛ nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thil mi jiäk leti kä nɛy dee nɛy wä kueth baaŋ yɛn dee nɛy wä la̱a̱t ɣɔ̱. No, thimɛ nɛy nɛy lɛ guic nɛy ni nɛy ti kɔn lɛ ti jiäk nɛy nɛy kɛ ɛ kɔn. Kä thil ram bikɛ gaŋ kä kɛ ɣöö kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nɛy nɛy mi lät kɛn. Min bä la̱r kɔn liɛŋ latdä ni ɣöö liɛŋ na mi cɔal i̱ wäär cɔal i̱ mat. Jɛn kä rɔ ŋo̱o̱r thil mi di̱i̱t mi latdä thi̱n. Liŋ riet cɔal i̱ mat ni mat ci mat du kɛ mat wäär nɛmɛ. Ciɛn a latdä ni ram a wä yɛn rɔ matdɛ yɛn ɛ da̱ŋ ŋuanɛ yɛn bia rɔ mat tɔ. Group dun ɛmɔ yɛn dikɛni yɛn ŋuni yɛn kua yɛn ŋaani yɛn ji̱ community baaŋ yɛn ɛ da̱ŋ cia rɔ mat nɛ ŋuanɛ dhieec. Ŋäcni riet ni cɔal i̱ mat ɛ ɣöö mi ɛ ya rɔ mat tekɛ common interest. Mat ɛ word kɛ thok nuɔɔrä. Diɛ ŋa̱c agɔaa wädu mat däk yɛn raan yɛn anaa. Matdu dhorun, matdu yɛn a gaatku, matdu yɛn a ciekdu kɛ ɣöö ni yɛn ciekdu ɛ mat a duundun. Duundun jiäk ji̱n nyaa naath ciɛ wä nööŋ. Cɛ lar kä Baibol i̱ bi ram a ben wi̱ni mi ba wut a nööŋ ɛn nyaa ba rɔ bɛ mat bikɛ a puɔ̱ny kɛɛl. Mat nɛɛni da̱ŋ rɛw bä ɛ jɛn ɛn kul cieŋ la da̱ŋ wi̱c ɛ yɛ dhal. Kɛ ɣöö mat bä te nɛɛr rɛw kɛ matdiɛn. Nyaa naath biɛ wä nööŋ ji̱n wut ɛmɛ bi wä ba dhɔrun bia wä yiathi bia rɔ mat bi yɛn a puɔ̱ny kɛɛl. Ruac ɛmɛ laar ɛ Kuoth ba yɛ kumɛ mat ɛ mat ɛmɔ mi ken yɛn a ti̱i̱t ɛ jɛn la cieŋ yua̱a̱ däk. Ko ci kɔn ɛ bɛn ɛ lua̱ŋ ɛ mat, mat puɔ̱ny kɛɛl. Mat puɔ̱ny kɛɛl ɛ kɔn bɛn ɛ dhalɛ ɛ jɛn bi cieŋ däk piny. Ɛ jɛn riɛk mat ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö mat mi ka̱n ɛ ti̱i̱t. Mi mani rɔɔdɛ la däk kɛ piny. Ci rɔ a luäŋ kɛ ram, ci rɔ a luäŋ ji̱ ram a dɔ̱ŋ kä ci mat luäŋ, ci rɔ a luäŋ rɛy matdä kɛ ɣöö mat go̱o̱rɛ, go̱o̱rɛ thobor, go̱o̱rɛ ciaŋ pälä piny, go̱o̱rɛ dhieel, go̱o̱rɛ kɔ̱a̱c lɔaac, go̱o̱rɛ pälikä, go̱o̱rɛ ti diaal ɛ tɔ̱. Kɛ wanɔ, mɛ bä lar kɔn, ji̱ wanɔ kɔn ɛ ɣöö yɛn ji̱ Kuɔth, la, yɛn ji̱ Kiɛɛr. Ɣän jiök ni yɛ, ci nɛ yɛ lo̱k kä mat. Mat ci nɛ yɛ lo̱k thi̱n gaat gua̱a̱r. Ci nɛ yɛ lo̱k, duundɛ ni ɣöö can bia rɔ mat kɛ kɔ. Go̱o̱r ɣöö bia ti gɔw lat. Kuɔth ɔn ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ tëk kɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ mi gɔaa wä lat ci nɛ yɛ lo̱k. Kä mi wä näk ni nɛy, wi̱i̱ lat ni ti jiäk ci nɛy kɛ go̱o̱r. Nɛn kuɛn nɛy kɛ ci nɛy kuɛn yan raan, kuɛn nɛy ŋak mi ci nɛy biɛrɛ. La nɛy kuɛn ram mi ci nɛy biɛrɛ tɛny ni ŋak la yɛn ciöt a liŋ. Yɛn nɛy kɔn ken yɛn ciöt kun ma liŋ ci nɛy yɛ kui̱c, ŋäc nɛy yɛ. Ŋäc nɛy yɛ, ŋäc nɛy yɛ ŋak kɛ nɛy ŋak. Ŋäc nɛy kɛ kathin, kɛ nɛy kiɛ. Ti kɛn nɛy kɛ ma kɛth. A ɣöö di, a ɣöö thilɛ mi ci nɛy nɛn ŋak. Cu raan ɣɔr, raan ŋa̱t ikä. Raan mi la raan kiɛ cu ɣɔr. Mi wä nɛn ɣɔr jɛ bi lɔc a jiääk i̱ cäŋ ni mi la nɛ a guic ni wä nɛ ɣöö gɔaa i̱ bi nɛ lar ɣöö ji̱n dhaatu ti kɛ tet kä ti jiääk ɛ tɔ̱. Lɛ rɔɔdu la ji̱n kɛ ɣöö ji̱n nuäär, nuäär ɛmɛ ti rɛy nuäär ɛmɛ la ji̱n. Di na lɛ ri mi gɔaa. No matter ti kä pa̱a̱t mi mith. Pa̱a̱t nɔmɔ ciɛ dhururi. Thilɛ thok duëël, thok duëël yal pa̱a̱t thilɛ jɛ. Dor, jɛn la dor, dor mi yal naath. Naath nuäär. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Liŋ word mi cɔal i̱ mat. Mat mi ci nɛ raan bɛl. Bɛl nɛ kɛ ɣöö kɛnɛ mat, kɛnɛ mi̱i̱t, kɛnɛ nuäär kɛ nhiam mi̱i̱t, kɛnɛ nuäär in tuɛth, kɛnɛ mi̱i̱t. Ɛ jɛn la bɛl nɛ. Kɛnɛ ram mi lät ti gɔw, kɛnɛ mär bɛl. Kä Kiir ci nɛ cäŋ ni jɛ kä yɛ nɛ nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kiir ci nɛ dee mi cäk kä mi thɛm mi yɛ lɛt kä nɛ. Ŋut ɛ waŋ kä mɛ täämɛ kin ci. Ŋut ɛ däk ɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri in tuɛth kuɔyɛ daam yɛn Kiir puɔ̱nydɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Ɛn täämɛ a ɣɔr in tuɛth ɛ täämɛ cä lɛt ɛ gɔaa. A ɣɔr in tuɛth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wä ɛn täämɛ cä lɛt. Min go̱o̱nɛ ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ cɛ wä gɔaa ni tëkda bɛcɛ. Ci lɔcda dee tɛɛth kɛɛni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ mi nɛɛnɛ yɛ mi gɔaa kä South Sudan ëë ci nɛy thuk ɛn ɣöö South Sudan ëë thuk nɛy. A ɣɔr in tuɛth ëë thuk ëë nyin kɔm ëë thuk gaat kɔm ëë thuk ɣɔɔk kɔm ëë thuk ëë nyin kɔ diaal ja̱a̱ni. Nɛmɛ ɛ advice kä ɣöö kɔn banɛ rɔ liŋ ɛ liɛŋdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ in tuɛth a kɔn la̱t ala kɔn. Banɛ matdan la̱t ala kɔn. Mat South Sudan a tekɛ ta̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö mat South Sudan näkɛ ni kɔn. Thilɛ kɔn ŋukɛ ji̱. Ɛ South Sudan tekɛ ta̱a̱dɛ ni mɔ mi näkɛ kɔn mɛni canɛ luɔtdɛ jɛ kiɛ canɛ gɔw. Lani ni nyin kɔn matdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri di̱t ni jɛn kɛ a ɣɔr in tuɛth banɛ lät kɔn la̱t kɛ la̱tdan banɛ tëkdan guic kɛ tëkdan kɛ ɣöö South Sudan cɛ tëkdan cɛ yɛ nhɔk. Unity South Sudan ɛmɔ li̱p raar kɛ ɣöö cɛ thilɛ mi gɔaa mi a thi̱n. Thilɛ unity South Sudan at the moment. Thilɛ mat. La̱r kɛ ni in tuɛth ni ti go̱o̱l, in tuɛth ni ti go̱o̱l kɛn thuk kɛ naat. Kɔnɔ mi ci raan kiɛɛr ci nɛy lo̱k duŋni ɣöö mi wiɛ wä thiap ɛ ɣöö näk nɛy. Jɛn gua̱a̱ lo̱k nɛy thi̱n nɔ, jɛn gua̱a̱ lo̱k nɛy thi̱n nɔ. Ti da̱a̱m mi ca ɣɔr in tuɛth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bi dhɔr a ben däk bi gaat kɔ ben juɔc dɔɔr bi kuum mi jiääk ɛmɔ bi ɛ support kɛ ɣöö bɛ nɛy kulɛ näk. Ci nɛy cieŋ a ji̱n ni a ji̱n la raan puɔ̱nydɛ raan cɔal raan ɣɔaa. Te nɛy kɛ riɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n thilɛ yɛ dääk yɛn ɛ Kiir ku dääk duun la ŋu. Kä Kiir jɛ näk nɛ kä ji̱n bä kui̱ support kä ci rɔɔd lɛl nɛ yɛ mi ci rɔɔd lɛl nɛ yɛ thilɛ nɛ kun nɛ thilɛ nɛ different mi ɣöö dee nɛ jiök i̱ team mi gɔaa mi tekɛ ji̱. Kɛ ɣöö inɛ dual kɛ ji̱. Ti nɛ dual kɛ raan i̱ bi nɛ i̱ bɛ nɛ nhɔk. Nyuak kɔn wec ti kɛ tet mi di̱t i̱ la̱th thi̱n mi ki̱n mi gɔaa la̱th thi̱n ca bi ca yi bi läŋ ba yi la̱ŋ ŋu. Ba yi läŋ kɛ ɣöö di kä ma ji̱n go̱r ni mi gɔaa bi la̱th ba yi go̱r ŋa̱c ɣöö ci mi gɔaa la̱th. Matdan ciɛ mat kä ɣöö banɛ wä man ti jiäk. Ɛ mat kä ɣöö banɛ man ti gɔw ti bi na naŋ nhiam. Tɔ̱ tëë ni la wee ni ciötdä mɔ ciɛ dee use i̱ kɛ wä nɛnɛ i̱ nɛnɛ i̱ ŋu cɔɔl yɛ mat ɔ kä Nuäär in tuɛ. Kɔn i̱ tekɛ Nuäär in tuɛ kä kɔn i̱ mat kɔn i̱ rialikä. Di yɛ wa jiök i̱ ŋu di̱t i̱ ciötdä mɔ use inɔnɔ kä laar yɛ dee nɛ wɛnɛ laar jɛ nɛ ko̱n nɛɛnɛ jɛ ji̱n ci Nuäär in tuɛ ciɛ use kä ci mat ci jɛ lät ti gɔaa. Ku mi dee Nuäär in tuɛ dee nɛn dee nɛn rap rɔ diɛ dee nɛn ɛ Nuäär diaal Nuäär do̱r mi di̱i̱t dee nɛn ɛ kɛn dee kɛn ɛ lat ɛ ka̱n ɛ lat dee kɛn ɛ lat. Kɔnɔ kɔnɔ jɛ nyuɔ̱th Nuääri ɣöö ji̱n ŋa. Cu wa gak ni nɛy rɛ kɔŋ ti nɛ mëë ŋuk ni kɔn nyuɔ̱th ni jɛ Nuääri ɣöö ji̱n a ji̱n ŋa. Ba ji̱ nɛn ɛ kɛn kärɔɔdiɛn ca ji̱ bä bä nɛn kɛ ŋak nɔm kɛn ti gɔ̱ɔ̱r i̱ kɛn ŋun no kɔn yɛ nyuɔ̱th ba ji̱ nɛn ɛn ji̱n gat ŋak gat wut mi cual ŋak. Kä ciɛ ŋak kä gaat Nuääri jɛn ba kulɛ ŋa̱c ɔ ji̱n i̱ ji̱n ŋak. Kiir ci nɛ lo̱k ŋuc Kiir lo̱k nɛ la thuɔ̱k ci dun amɔ ko Kiir ci nɛ näk. Ci nɛ cäŋ jɛ kä cɛ kä näk la thuɔ̱k. Kä ca näkdiɛn ca lat näkdiɛn rɛy wec thilɛ mi dee yar mi di̱i̱t yɛm raan kä ca lat. Kɛ ni dee näk ci rɛ kɛ jiök rɛy wec tɔ kä wa ca lat. Duŋ la ti diaal a lat kɛ nikɛ ni mi lɛ kɔn rɔ la na rɔɔdiɛn ɛ näk kä mi ci na rɔ näk lɛ ca lat kɛ ɛ näk mi tëëdi ca lat. Ni kä wa tëë ti gɔw ti la rɛy wec dee ti gɔw la rɛy wec ni kä ca nɛmɛ bäl ca nɛmɛ bäl min di̱t ni jɛ ni däk wec ca bäl kualɛ bɛ wee dee ti gɔw bɛ lat jɔɔdɛ dee ti gɔw kulɛ bɛ lat jɔɔdɛ di kä ca mëë däk wec kä ca bäl. Ni nɛ ti dee bi yian ni Riek Machar dee bi yian ni. Ca dee yian ni Kiir ëë ci na thuk ni mëë dee wec. Kuɔl ma nyaŋ ni rɔ ma kuëë luɛŋ ni rɔ. Gat Ruɔth Ma̱a̱c ni rɔ kɛn ëë dee yian. Ciɛ Gat Ruɔth Ma̱a̱c jɛn dee yian kɛ ɣöö Gat Ruɔth Ma̱a̱c jɛn dee näk na jɛn dee näk Nuääri kɛ ɣöö dee mëë dan ŋuɔ̱t ɛ chief of staff jɛn dee näk na. Gat Ruɔth Ma̱a̱c jɛn dee näk Nuääri. Ku kɛ dee ni ɣän tëë näk Nuääri. Ɛn ɛ Gat Ruɔth jɛn la chief of staff di kɛ dee ni kɛ. Cäŋ wa naŋ na luɔk kä tɛn mi ma dee Gat Ruɔth nööŋ. Ca la ri di lem nööŋ cuarɛ wee cuarɛ ŋɔa ni thuɔ̱k lam ni ja bal ni täämɛ cäŋ wa luɔk ɛ luk ɛmɛ dee wä nööŋ ni Gat Ruɔth Ma̱a̱c. Ku kɛ dee ni dee naŋ na kɛ dee ni kɛ jɛn ɛ te kuäärä. Ni ɛmɔ ba jak yɛ kuäär Nuäärä tëë ram mi dee Nuäärä näk Nuäärä dee kɛ näk dee ni kɛ ba thuk ɛ thuɔɔdan kä dee bɛ wä kuäär Nuäärä. Cu kɔn Nuäärä thilɛ mi ca kɔn mi luɔth mäni lia̱a̱dan mäni lia̱a̱dan ca kɔn dee ma luɔth a raan. Raan mi di̱i̱t ɛ päl ɛ bɛ paal ni kɛ jiäätdɛ kä run banɛ bɛ jak mi gɔaa. Ɛ ku dee a kɔn dhɔl di. Anyway, ɛ jɛn gua̱a̱ bä pek thi̱n lat ni mat. Riɛn mi cɔal i̱ mat kɔn wä ruaar rial i̱ kä mi guur bi dee mat. That's it. Kɔn wun ni rɛ ŋi̱eec kɛ mat ni mëë kui̱ nɛy. Kuɔn community ci nɛ pay tuɔm mɛ kui̱ yɛn ɛ la guic thi̱n cɔl ɛnɛ tuɔm nɛ ni mëë te nɛ run jɛn a rɛwni. Ɛ la̱t community. Jɛn kui̱ yɛn ɛ ku raan ɛ rɔ luäŋ ti̱ti̱ yɔ tuɔm nɛ ni mëë kui̱ nɛ ni raan ni run jɛn rɛw te wi̱c. Ruac raan community. A jɛn kun ɛ lɛ luäŋ kɔm ti̱ti̱ yɔ. Mi wi̱c i̱ jɛ ci ɛ luäŋ kɔn rɔ luäŋ ŋi̱i̱c i̱ kɛ nyin matdä kɛnɛ nyin ciɛŋä matdä kɛ wi̱i̱ dɔ̱ŋ keni lään thi̱n. Kɔnɔ ruacɛ mɛ wëë kä yɛn Nuäär wëëw. Mi ken nɛy ni nɛn yɛ mi jiääk la thil nɛy mi wi̱ci kä duni ɣöö Nuäär wëëw ni la nɛy kɛ cu rɔɔdu mat thi̱n kɛ ɣöö kɔn kunɛ single ni individual. Kunɛ single individual ti nɛy kɛ nɛn lɛt mi jiääk kui̱ tekä Nuääri. Ci nɛ raan wä mi päl ikɛ ɣöö ba wä nɛnɛ yɛ gat Nuääri kä lät ti jiääk. No, ka yɛnɛ. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ different yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ti näk Nuääri. Ji̱ ram mi näk Nuääri kä ji̱ Nuäär, kä ji̱ Nuäär kä ni mi ɛ ja̱a̱ŋ mi näk Nuääri. What is the difference? What is the difference between you yɛn ɛ ja̱a̱ŋ mi näk Nuääri? Ŋu la difference dun? Anyway, banɛ dek mal. Banɛ news liŋ yɔk thiaŋ. Bi Kuoth a kɛɛl kɔn. Jɛn latdä ɛ ɣöö mat. Wä mi cɔal, riet mi cɔal mat liŋ ani gɔaa. Cun ɛ ri ci rɔɔdiɛn mat wa jiäk bi rɔ cuɔth thi̱n kä ken i̱ mat liŋ. Mi guur ɣöö bi mat kɔn liŋ. Mi ciɛ nɛy ti ca rɔ mat, jiäk kɛ ca rɔ mat, kɔn i̱ mat liŋ i̱ gɔaa bi rɔ kul cuɔr rɛydiɛn. Cu rɔ jiäk ni rɔ cuɔr rɛy mat mi kui̱ luɔt. Kɛ ɣöö mat dee very hard kɛ ɣöö ba liŋ. Li̱eŋdɛ bɛcɛ, kä ciaŋdɛ bɛcɛ, kä ta̱a̱dɛ bɛcɛ, kä la̱tdɛ bɛcɛ. Ɛ jɛ la banɛ dhalɛ raan kɛnɛ ciek bi wä ba yɛ mat bi yɛn ɛ puɔ̱ny kɛɛl. I̱ walɛ ca yɛ mat i̱ ci yɛn ɛ puɔ̱ny kɛɛl kä run bɛ wä wee ri̱i̱t. Ɛ jɛn wä mat bɛcɛ. Ba kɛ mat a täämɛ ca yɛ mat a ci yɛn ɛ puɔ̱ny kɛɛl. Okay, yes, yes, yes. Yɛ run na wee ri̱i̱t. Kä wɛ a mat i̱ a puɔ̱ny kɛɛl, a puɔ̱ny kɛɛl bɛ ben piɛm piɛm kɛ nyieny kɛ tieth rɔɔdɛ kɛn ni kɛ näk. Puɔ̱ny kɛɛl bi nyieny. Kä jiök ɛ yɛn a puɔ̱ny kɛɛl. Kä puɔ̱ny kɛɛl ɛ ya mat bɛ ben wee ri̱i̱t la wee cɛ rɔ mat. What is that? A ka̱n liɛŋdɛ ɣöö kän yɛn a liŋ yɛn yal ɣöö nɛy ti wä ti bäni gööli ti wä rɔɔdiɛn mat gua̱a̱k kɛɛl. Ɛŋu lɛ kɛn a lɛt, ɛŋu ni la ruɔ̱t kɛ tɔ kɛ cäŋ ni ti thiɛn te dee na naŋ nhiam tɔ. Kɔnɔ ba pek ɛn guamɔ kɔn diaal. Go̱o̱rä ɣöö a raan ɛ liŋ wi̱i̱ a li mat. Word mat kärɔadɛ palä te diaal ɛ tɔ te wi̱i̱ te tɔ no. Yɔp wä kä Baibol bi wä jäk ɛ mat ŋu lotdɔ mi bi wä kä mat wër kä ti kɔ̱kiɛn bä bi mat wä nyɔk ɛ guec. Mi ri duel mi di̱i̱t mi ca tɛth mi riɛk guic. Wër cuŋni mi ti wi̱c mi te thiec ti di̱t. Mi riɛm wä guic ɛ mat mi ci duel ɛmɛ naŋ nhial. La tɔk wä ri dee bar bar kɔn mi cɔal i̱ mat mi cikɛ naŋ nhial kɛ wä kuak ti ca mat puɔ̱nydɛ kɛn ni ku ɣel ja bum. La kuak ti ta̱a̱ kɛ jɛ ca nɛmɛ ca Krithian la ŋu la̱th thi̱n ca ti diaal ruak puɔ̱nydɛ ca ku ɣän mi naŋ kɛ jɛ, naŋ kɛ jɛ la tɛ̈ɛ̈n ni ɣöŋ ba kɛ la̱th ba kulɛ mat kɛɛl. Jɛn bia nɛn ɛ wä ni nhial ɛ wi̱i̱ cɛ wä ni puɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mat ɛmɛ naan ɛ man kuakni ti ŋuan. Mat kuakni ti ŋuan ti ca rialikä ci kɛn mi di̱i̱t ɛmɛ naŋ ni nhial bɛ wä cuɔ̱ŋ ni nhial kui̱. Kä mi ca wä ta̱a̱th kɛ kɛɛl cɛ dee wä. Mi ca wä ta̱a̱th kɛ jɛ kɛt kɛɛl kärɔadɛ. Mi ta̱a̱th kɛ ni kɛ thop kärɔadɛ dee wä pɛn. Ta̱a̱th kɛ ŋut dee wä pɛn. Ta̱a̱th kɛ dee wä pɛn. Ba ti diaal tɔ kɔn mat kɛɛl bɛ kulɛ buɔ̱m ɛ tet bɛ yi wä bɛ wä cuɔ̱ŋ. Jɛn a wi̱n na wä ko̱r kɛɛl ko bia rɔ mat yɛn diaal bia ja̱l kɛɛl bia duɔ̱k kulɛ wä juuc kul mat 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 mat. Learn about word cɔal i̱ mat. Jɛn yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Thank you very much. Bi Kuoth a kɛɛl a kɔn banɛ dee jiök i̱ yɔw thiaŋ kɛ news. La̱rä ni jɛ ji̱ Kiɛɛr ɣöö yɛn cuarɛ rɔɔdun ɛ yuɔrɛ kä duŋ matdä mat. Ɛ ji̱n kä rɔɔdu bi rɔ matdä inathä. Kɔn ci nɛ yɛ bi ma nööŋ kɛɛl yɛn diaal inɛ Kiɛɛr ɛ ti̱i̱ ikɛ i̱ bia no. Ram ɛ kärɔaadɛ, ram mi ci mi gɔaa la̱t ɛ raan ɛ Nuɔɔr, ram mi ci mi jiääk la̱t ɛ raan Kiir. Ci nɛy ti thi̱n. Bi mi gɔaa wä la̱t ci nɛy bi gak, bi mi jiääk wä la̱t bi nɛy jiö nɔ ci nɛy kɛ go̱r kɛ nyin Kiir ɛ tɔ̱. Ɛn jɛ ɛn. Dinka interest ɛ Dinka interest. Nuer interest ɛ Nuer interest. Ɛn ban tekɛ mal, bye bye.